an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tafaqqaha fi dinillah kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' wa qalbin la yakhsha' wa nafsin la tusyba' wa ainin la tudma' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang geutanyoe muliakan, pimpinan dayah Manbaul Ulum Al-Aziziyah Al-Waliyah dan segenap keluarga beliau selaku pimpinan geutanyoe di sinoe, pimpinan yang mengarahkan geutanyoe dalam kearifan, neuarahkan geutanyoe untuk mencari cahaya di dalam kegelapan. Beliau tak ubahnya persis dan pasti yang tergambarkan dalam ucapan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-ulama'u sirajun fid dunya wa masabihul fil akhirah." Para alim ulama, mereka adalah bagaikan cahaya di dalam kegelapan dan dipastikan akan menjadi pelita di dalam gelap gulita, yakni berada di atas titian siratal mustaqim nanti pada hari kiamat kelak. Maka geutanyoe ureuëng nyang berakal, geutanyoe ureuëng nyang beriman, yakni orang yang muslim, laki dan perempuan, sebagaimana kita paham, dunia ini adalah sumber daripada kegelapan. Sebagaimana ada dalam ucapan, "Ad-dunya dulmah." Dunia ini gelap gulita. Pandai-pandailah kita mencari cahaya. Kalau tidak, sampai dengan selama-lamanya kita akan terus berada dalam kehidupan. Kita tidak akan pernah bisa melihat indahnya warna kehidupan. Man peue teuma cahaya jih? Cahaya daripada kegelapan. Kalau kita ingin menerangi jalan yang kita tuju, yang kita lalui, yang memang itu kepastian, tidak ada kebohongan. Benar, dunia ini adalah penuh Dunia ini penuh dengan tipuan. Dunia ini penuh dengan kegelapan. Hanya satu harapan yang dapat menolong geutanyoe, itulah ilmu. Wan nuruhu ilmu. Yang dapat menerangi kegelapan itu hanya satu sahaja, itulah ilmu agama. Makanya, alhamdulillah, rahmat geutanyoe, rahmat keu geutanyoe neubri lé Allah. Tameudoa bak Allah kepada gurée geutanyoe, gurée aneuëk geutanyoe, gurée daripada keluarga geutanyoe yang telah membimbing geutanyoe, yang telah berhijrah sekian lama, hanya sedikit waktunya untuk berada di dalam kasih sayang keluarga, artinya udeb lagée aneuëk geutanyoe ma. Saya kenal persis siapa beliau. Beliau tinggal di Mudi, dilée-dilée, di lôn juga di Mudi. Keluarga beliau dari awai-awai memang ureuëng Mudi. Ayah beliau juga tinggal di dayah Mudi, Mesra Samalanga. Dan akhirnya orang tua memilih, memerintahkan, mengajak, memberi kesadaran untuk mengikuti jejak kehidupan beliau sendiri. Ayahanda beliau, mandum aneuëk geuhnyan, termasuk Walid Fuadi, neuintat u dayah Mudi untuk generasi selanjutnya. Yang saboh lokal dengan ulôn tuan, yang saboh drah dengan ulôn tuan adalah abang beliau, Teungku Nurul Zahri. Jadi, lôn kalon begitu antusias ureuëng syik geuhnyan, tidak pandang lelah, tidak kenal lelah, tidak pernah mengalah, tidak pernah mengeluh, apalagi menyerah untuk membimbing aneuëk geuhnyan beuna di ateueh jalur agama sebagaimana yang diperintahkan oleh agama. Setelah beliau hijrah u Mudi, akhirnya ka trok bak watée tempo neubri lé Allah, janji Allah Taala ka neupeutrok, beliau berkeluarga. Óh watée neumeukeuluwarga dari Mudi ka neuwoe u gampông, hijrah kembali. Beliau lama tinggal bersama Allahyarham Abu Muhibbuddin Wali, Abuya Muhibbuddin Wali, dan beliau adalah orang yang mengabdi di atas tarikat Naqsyabandiyah. Juga beliau akrab dengan Allahyarham Syekh Abu Jamaluddin Wali. Óh watée geuhnyan ka lheueh lagée nyan, nyoe lôn peugah profil bacut, perjuangan ini panjang. Tidak ada kata mengalah, tidak ada kata mengeluh, apalagi menyerah. Tak ada. Kita di sini sedang mengarungi kehidupan. Kehidupan yang sangat sementara. Dunia benar-benar kal ghabiri sabil. Orang yang melalui hanya sebentar. Kita orang yang melintas jalan. Nyang geutanyoe ureuëng lintas jalan, taneuk koh jalan siat, nyan hanjeuet mayem-mayem bak binéh jalan. Dan jangan pernah kita membawa barang yang banyak, nyang meuriwang-riwang woe teuh. Meunan keuh gambaran nyang neupeugah lé Rasulullah. Akhirnya beliau hijrah kembali. Neupeuistiqamah droe, neupeumukim droe, nyoe pat dalam uteuen jantho nyoe. Droe ku siminét hai udeb. Alah malam nyoe ramé-ramé. Beutôi. Tapi beliau istiqamah. Ilôn até ban lôn jak keunoe, treb na padum thon nyang lewat. Kebetulan acara u ateueh lom Jalin. Nyan watée nyan lôn kalon. Gobnyan pertama kali di sinoe neujak jemput lôn, neupreh inan bak simpang, lôn tamong keunoe u dayah, inoe meugreb, lôn manoe-manoe, lheueh gantoe pakaian, lôn beudôh lôn jak. Watée lôn jak lôn tanyong, Pakon droeneuh rhot keunoe dan soe jak böh droeneuh? Peue tra urusan droeneuh jak éh lam uteuen nyoe, soe nyang seutôt droeneuh, sehingga jiôh that jak musöm? Hana jirumpok lé Google lam alamat nyoe. Watée nyan Pak Camat, watée gohlom droen jeuet keu camat. Cuman nyoe ka jitupat lé Google. Peue tra neujaweueb, dan jawaban itu saya pegang sampai dengan hari ini. Dan nyan lôn mat su nyan. Artinya motivasi bagi pribadi ulôn tuan. Artinya beliau mengingatkan kembali yang pernah lôn ucapkan selaku ADUN idéh di Mudi. Jangan pernah saya mendengar kalian mengeluh. Nyan watée di Mudi sering that lôn peuteubiet narit nyan watée lôn peugét pengumuman di masjid. Jangan pernah ada kata-kata saya tak sanggup. Jangan pernah katakan, "Saya tak mampu." Jangan pernah kalian terbisikkan di telinga teman-teman kalian, apalagi di telinga awak kah sendiri, kata-kata keluhan, "Ha ék lé, ka meunoe ka meudéh," nyan kon pikeran geutanyoe ureuëng Islam. Kita sedang berjuang, bukan perjuangan melewati dunia, tetapi perjuangan yang sangat panjang, yang mungkin saja lautan yang sangat luas, tanpa ada bekal yang memadai. Hanya keyakinan yang ada di dalam hati. Semoga Allah memberi pertolongan dan kita akan selamat sampai dengan akhirat nanti. Maka jangan pernah katakan, "Saya tak sanggup." Jangan pernah katakan, "Saya tak mampu." Jangan pernah mengalah. Karena kita sedang berada di tengah ombak. Meunyoe han tatem lam uma, geutanyoe akan jeuet keu eumpeuen eungkôt. Geutanyoe nyoe ka tatreun dalam laôt, taneuk atrét hana mungken, taneuk langue cukup panyang mantong. Daraini bukan satu desa, dua desa, satu kecamatan, satu provinsi, apalagi satu negara yang sangat kecil di dunia yang sedang geutanyoe perjuangkan untuk tapeuseulamat droe uroe nyoe. Dua boh nanggroe, nyang saboh nanggroe teungoh tanyoe lewat, nyang saboh nanggroe treuk geutanyoe gohlom mupat. Kita akan bertepi di mana? Meunyoe teukeudi ék talangue, insya Allah, nyan pih gohlom teuntée intan teuh rhot, bak pasi teuh, bak binéh teuh, kuala teuh, gohlom tatu'oh, maka jangan pernah menyerah. Meunyoe bit tamenyerah, kita akan mati konyol di tengah-tengah lautan. Maka lôn peusan bak awak droe, watée nyan lôn peugah di Mudi, kalau saya bisa memberi saran, tegarlah, wahai adik-adik sekalian. Ayah-ayah tanyoe, abang-abang tanyoe, gurée-gurée tanyoe nyang ka berhasil, mereka bukan mendapatkan itu dengan sekelip mata, dengan sekecup mata, dengan sekelip mata. Tidak. Bermacam-macam hal ka lheueh geulewati. Jangan melihat mereka hari ini, tapi lihatlah bagaimana mereka dahulu. Bék uroe nyoe tajak kalon gob. Baroe jih watée gob lagée jih, pakon geutanyoe hana pernah takalon. Inilah dunia, indah apa yang kita lihat, sedangkan kita tak pernah mendapat keindahan yang na bak geutanyoe sendiri. Maka geukheun bak lôn, "Abiya, lôn teuingat lôn ka haba droeneuh baroe jih di masjid. Udeb nyoe perjuangan. Kita sedang berjuang. Dan kita tak tahu kapan kita akan mendapatkan kemenangan. Pesan droeneuh baroe jih, teruslah berjuang sampai kita mendapatkan kemenangan. Kemenangan yang abadi adalah kemenangan yang neubri lé Allah. Maka jih, lôn jak duek keunoe, walaupun disinoe lôn hana saudara. Saya berhijrah kemari, walaupun disinoe lôn hana keluarga ayah lôn, hana keluarga mak lôn. Tetapi lôn yakin, sebagaimana nyang ka geupeugah-peugah lé gurée, nyang ka neupeugah-peugah lé ureuëng droeneuh, selaku abang kamoe jameun di dayah, tanpa ada perjuangan, tidak akan pernah ada kemenangan. Sepahit apapun perjuangan yang engkau dapat, brat hék bak perjuangan, bak berjuang, insya Allah akan besar mendapatkan kemenangan. Watée nyan, lôn kheun, lheueh keudroe deungon keu lôn. Lôn kheun bak Walid, Nyan bak bilék sagoe nyan. Hana kuteupeue lôn malam nyoe rupa jih kana balée barô. Watée lôn jak uroe nyan, idroe kukira ju, keudeh lampung tikoh jih ju. Ha, hai uroe nyan ban trok kan. Keudeh lam sagoe jih, nyan inan hom gapeuh ru ata awak nyoe, ha, keu inan ju. Ha, tanyoe neupeugah, paih lôn treun. Paih ban trok keunoe, lôn neuwét ju keudeh lôn keuneuk peutupat. Kon keulee keunan Abiya. Oh, cit. Ka keunoe. Lôn beudôh, lôn ék treuk keunoe. Lôn watée nyan lôn kheun, dan tanyoe lôn peugah, nyoe ka lheueh keu droeneuh, ka leupah droeneuh ukeue. Maka syedara-syedara meutuwah, ureuëng chik, ureuëng chik lôn banmandum, adik-adik sekalian, tanpa perjuangan tak ada keberhasilan. Perjuangan beliau besar. Tetapi uroe nyoe, lagée lam lumpoe, tetapi ini telah menjadi kenyataan. Makin sehari, tempat nyoe makin berkembang. Tameudoa bak Allah, semoga beliau neubri keselamatan oleh Allah dunia dan akhirat, neumudahkan segala urusan, neupeupanyang umu, óh lheueh nyan beuneubri kemudahan bak neutentukan mana yang terbaik untuk agama Allah. Tamusyawarah inoe ramé-ramé. Meunyoe andai kata ramé-ramé tajak, mungkin adak jiôh that bak tajak, meunyoe ramé-ramé nyan meuri hana hék. Pakon hana hék? Ramé ngon. Tapi meunyoe tajak sidroe teuh, nyan hana payah jiôh teungku. Taduek di rumoh droe sidroe teuh hana mangat. Pulom teungoh malam, tingat laju na ngon nyang peungon hana deuh. Ha? Cangkrik klik burông bak punyueng teuh. Nyan meunyoe sidroe teuh, pulo laôt teuh nyoe. Hanyoe bék beungéh nyoe memang nyoe gu. Bék reuem hai kiban geukheun keu gampông tanyoe, sigoe gampông tanyoe lauteun. Ha, kiban sidroe neupeugah lauteun. Tetapi nyoe teumpat nyoe teungku, insya Allah, nyoe teumpat untuk jak beuet ka cocok. Meunyoe hana malem, berarti nyan kon han sép syarat, awak jak beuet hana béreh. Nyoe ka beutôi, meunyoe nyoe teumpat beuet, nyoe ka beutôi. Pakon ka beutôi? Mato hana le, honda hana ramé, ureuëng hana jai, ngon thot. Tinggai nyoe hana meuleumah, hana deuh pikeran barô. Tipu sagai tapike. Putra tipu tapike, ka inoe donya tinggai lauteun, singoh uroe kiamat, bék meutamah meuteun. Hai meunyoe inoe hana meu'oh saoh, meunyoe trok keudeh meutamah hana meu'oh, pat tanyoe jak peugah teuma lom. Seumoga geutanyoe nyang na dalam rumoh ileumé nyoe, Mamba'ul Ulum nyoe, beutôi-beutôi neurestui perjalanan geutanyoe oleh Allah, dan kita insya Allah akan mendapatkan restu daripada Rasulullah. Sekali lagi, terima kasih daripada pribadi ulôn tuan kepada Walid selaku gurée geutanyoe nyang na di sinoe, dan semoga geutanyoe tatu'oh mita, tatu'oh cara, kiban cara untuk tapeugét cara aneuëk-aneuëk geutanyoe beuistiqamah di dalam geumita ileumé agama. Hijrah dari beliau patut kita contohi. Geukeubah mak, geukeubah yah, siat sagai udeb ngon ureuëng syik. Siat tok, 'et umu SD. Tamat SD, beliau sudah mulai merantau. Berbeda mungkin dengan aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang laén. Hanjeuet jiôh ngon ma. Meunyoe teukeudi hanjeuet jiôh ngon ma, nyan euntak ngon putéh bulée giti hana malem. Hana malem nyoe. Teukeudi na aneuëk miet kinyéh, cengeng, hanjeuet jiôh ngon ma. Meunyoe teukeudi tajok éh dayah, ipeugah, itanyong lé aneuëk teuh, "Ma, droen pane éh?" Tapeugah nyan bék lé kawoe ka éh ju di dayah, "Droen pane éh?" Nyan jak tanyong. Arti jih han siap jih untuk tapeujiôh ngon geutanyoe. Nyoe aneuëk geutanyoe nyoe hana beurhasil. Sigohlom adoe meutuwah, mak tanyoe geuhijrah u alam barzakh. Nyoe geujak titip geutanyoe dalam dayah nyoe. Ini adalah perjuangan pertama untuk kita lebih siap di saat berpisah dengan orang tua. Insya Allah. Kemudian, terima kasih kepada mandum para dewan guru yang masih setia membantu dengan segenap perilaku para santri dan santriwati telah bisa bersabar. Lewatilah keluh kesah yang ada. Nyang bék tameungeuluh, keluh kesah nyoe nyan biasa. Siap ureuëng droe untuk bersabar, karena kita adalah pendidik, kita adalah pelatih. Allah Ta'ala akan geupeurtanggungjawabkan geutanyoe singoh di hadapan Allah. Semua kita akan dimahkamahkan. Maka oleh karenanya, bék peugah-peugah hai, bék peugah meunoe, bék peugah meudih. Lagée tapeugah tanyoe, teutap lé geutanyoe nyang nan pelatih, berarti kita lebih bisa, kita lebih leluasa untuk melatih jiwa, melatih diri, bak tabimbing adoe-adoe geutanyoe sama dengan nyoe lebih mudah. Bersabarlah, bék sampai lé geutanyoe le that alasan. Le that tapeugah nyoe tapeugah jih, sedangkan lé geutanyoe perjalanan bukan di sinoe. Wa wailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu. Tidak ada kemenangan bagi orang yang telah diberikan ilmu agama oleh Allah, kalau seandainya ilmu nyang na bak geutanyoe han tatem peurunoe ureuëng nyang gohlom muphom ata nyang ka tamuphom lé geutanyoe. Lheueh tapeurunoe, han geutem meurunoe, nyan hana salah geutanyoe. Nyang salah, na ureuëng meurunoe, han tatem peurunoe lé geutanyoe, itu yang besar masalahnya. Kemudian, terima kasih kepada mandum para santriwan dan santriwati yang telah sudi kiranya untuk neupeugét acara nyoe. Nyang ka lheueh berkeluh kesah, hék ureuëng droeneuh. Cuman nyoe bacut sagai hék. Malam nyoe lé geutanyoe bisa beristirahat dengan tenang di ateueh perjuangan nyang ka na nyoe. Semoga gaséh sayang geutanyoe kepada Rasulillah akan geutamah rahmat lé Allah, mudah geutanyoe bak tameurunoe ilmu agama. Kemudian, takdim penghormatan dan kemuliaan kepada ureuëng syik geutanyoe bersama, Bapak Camat, Teungku Keuchik, Teungku Imum Mukim, para ureuëng tuha gampông, segenap muspika dan muspika plus nyang na di sinoe nyang ka berhadir keunoe u teumpat nyang sangat mulia nyoe. Kemudian, takdim penghormatan kepada mandum hadirin kaum muslimin, para tamu undangan yang telah menghadirkan diri, mungkin karena undangan nyang neubri nyang ka trok bak jaroe geutanyoe. Meulalu nyan tanyoe tajak, teutapi nyang hakikat jih kon. Nyoe nyang trok keunoe malam nyoe, nyang hadir keunoe malam nyoe, nyoe meunurot undangan maséng-maséng. Meunyoe undangan VIP, nyan teumpat nyang pat. Nyoe. Nyoe keunan ita peugah. Ha, meunyoe teukeudi ureuëng-ureuëng khusus, inoe. Meunyoe taék geutanyoe ureuëng inan, geupeugah ureuëng droeneuh idéh. Inoe i donya ku ka meunoe-meunoe, pulo idéh. Ureuëng nyang geuundang lé panitia, nyang nomor satu malam nyoe inoe soe? Lôn. Nyoe kon keumbong, kurusi mantong beda. Ya ka? Kurusi barang kapoe lôn hana peuleueh teupeu. Soe po nyang hai kuat peutupat. Nyang jeulaih, peulami nyoe ata lôn. Nyang laén, ék siat sapo, beudôh jak treun. Hana treb-treb that na, meunyo na treb-treb, igreuhem lé ureuëng. Kon droe neupeureulée malam nyoe. Keu masalah eunteuk leupah kuwoe lôn, adak beuneueh pih inoe hana peue-peue. Meunan kira-kira. Jadi meunan cit. Na undangan malam nyoe, undangan ramé-ramé. Kaum muslimin, kaum muslimat, umat Muhammad asoe syeuruga, neulangkah beuramé-ramé, nyan cok teumpat pat, pat nyang mungken. Kunjungilah beramai-ramai. Teumpat trok keunoe pat, pat nyang mungken. Peue keu bak binéh pageue jih, lalu kiek bak kayèe jih, hom inan. Jak hana jak hom, meunurot undangan. Meunurot terundang. Dan ata nyoe mak meutuwah, kon tapeubeda lé geutanyoe, dalam aturan agama na meunan. Allah, le makhluk na dalam dunia nyoe dan le macam. Nyang ajak lé Allah untuk satu kemuliaan, artinya dalam beribadah, beriman, beragama, nyoe khusus neutentukan lé Allah kepada jin dan manusia. "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Hanya dua golongan. Dan Allah Taala juga na neupeugah. Peue neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran? "Ud'uni astajib lakum." Kamoe doa bak lôn, ngat kujôk, geupeugah lé Allah. Tapi na syarat. Peue teuma syarat? "Falyastajibu li wal yu'minu bi." Meunyoe ka tameudoa bak Allah, Allah neupeugét syarat. Peue syarat? Istijabahlah apa yang aku minta. Nyan sebagai syarat proposal. Nyan meunan macam mana? Teukeudi tanyoe taneujok proposal keu bupati. Nyan adak beusyahara bu teuh, hanjeuet teken idéh kantô ju. Na teken keuchik lom. Óh lheueh nyan teken Pak Camat lé. Óh lheueh nyan meunyoe teukeudi fasilitas nyan untuk masyarakat. Na teken ketua pembangunan lain dan sebagainya. Artinya na rekom lah. Persyaratan nyoe meusti taikuti. Karena dalam Islam nyoe na aturan. Hanjeuet meunan-meunan. Lagée tanyoe seumayang cit. Peue ban ka tadeungoe Allahu Akbar, Allahu Akbar, jeuet dong keu timu ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka azan. Tanyoe di lam blang. Nyang kiban ju teungoh taceumatok kubah cangkôi, inan ju sujud. Hanjeuet ngku. Jak tueng seumayang lé. Mantap beurah tanyoe. Ukuat tueng seumayang, Allah Taala kan geuteupeue cit. Geuteupeue lé Allah Taala, geutanyoe pungo. Allah Taala peue nyang geuteupeue, geutanyoe tapeujawai-jawai droe teuh. Lagée ureuëng peugah, kan meudoa lé bak Allah Taala. Bukan meudoa, Allah Taala kan geuteupeue nyang peureulée lôn. Meubak ma teupayah tapeugah. Ilham ureuëng keu inoe icah ku. Nyang teubeutôi jih, bék ulok-ulok. Pakon han taikuti aturan? Peue Allah Taala nyan syara buat? Allah Taala kon makhluk. Allah Taala pencipta. Kata Allah, ikuti. Nyang pertama neupeugah lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu." Kalau seandainya penduduk yang tinggal di dunia, donya pih ata Allah. Nyang tinggai inoe dalam bumoe nyoe, awak kah nyang ka kukubah inan, ka teupeue soe droe keuh, ka turi soe lôn. Lôn peuingat awak droe keuh. Amanu. Bék ka yakin nyang kon lôn. Lôn nyoe po piasan geupeugah lé Allah. Lôn nyang peugét aturan. Ka lapor bak lôn. Bék meuka ka jak-jak aju keudroe keu inan. Donya, donya lôn, nyang peugét nyan lôn, nyang atô ata lôn, pakon droe keuh ka jak-jak lam bumoe lôn, hana ka lapor bak lôn. Beungéh geuh lah Allah Taala, beungéh geuh. Meuitanyoe nyoe ureuëng tinggai lam gampông, meutuléh bak simpang jalan, "Ini kampung aman daripada pencurian, tamu harap lapor 1 kali 24 jam." Nanggroe Allah Taala tanyoe peugét peuraturan. Tapi tanyoe droe keudroe tahana meuaturan. Pakon han talapor bak Allah? Allah Taala geupreh laporan. Meunyoe teukeudi tapeugah lé geutanyoe, man peue payah talapor bak Allah Taala? Allah Taala kan geuteupeue tanyoe hamba geuh. Nyang peureulée geutanyoe payah talapor. Meunyoe payah lapor, berarti kan Tuhan. Murtad. Nyang bak keuchik pih meunyoe teukeudi tapeugah khanduri malam, malam tapreh dara barô tapeugah, ka glöng tenda keudroe keuh. Ulok-ulok kah, hana kaboh yum lôn kheun keuchik. Peue lom ngon Allah Taala tu. Neupeugah lé Allah Taala, istijabah. Bék droe keuh jak karat lôn, tapi ilôn kubi peurintah hana ka arahkan. Arahkan droe lé bak beutôi. "Falyastajibu li." Kalau kamu beriman, aku perintahkan ijabah. Kateurimong ata lôn yue ngon kujok ata kah. Tapi meunyoe andai kata hana kateurimong kujok, kujok cit geupeugah lé Allah. Tapi singoh kapreh. "Wal yu'minu bi." Kateurimong beukateurimong. Lôn jok. Baru andai kata lôn jok dalam ridha. Kalau seandainya kamu mengerjakan itu semuanya dengan ketentuan memang ata lôn yue. Nyang meununggu lagée tinggai inoe, inoe inong droe. Na ureuëng watée imeulakée beurangkapeue daripada itot meulasah-meulasah, meunyoe jih lakée sibeugét masalah. Adak hanseb-hanseb syarat geuteken ju lé ureuëng teken. Pakon ngon aman masalah. Puih até geuh han. Keunong geuthat-that. Pakon hana taikuti aturan. Maka nyoe suasana uroe nyoe geutanyoe lagée nyoe ma. Meunoe keuadaan donya ka uroe nyoe. Tanyoe tateupeue droe teuh uroe nyoe susah, han tateupat meupeugah pih. Taneuk lapor hana tateupat lapor. Pakon hana tateupat lapor? Nyoe masalah ngon taloe nyawa. Bak soe taneuk lapor? Masalah geutanyoe uroe nyoe, inti kehidupan, air, siapapun makhluk Allah pasti butuh kepada ia. Mandum peureulée keu ie. Yahtajul ilal ma. Sedangkan ie nyan ata Allah. Allah neubri ie keu geutanyoe. Syarat beriman, bertakwalah. Meunyoe tapatéh Allah, pakon geutanyoe hana takwa keu Allah? Nyoe keuh nyoe nyang rayeuk hai masalah. Nyang mungkin malam nyoe insya Allah dalam watée nyang singkat nyoe, ubé ukuran trép minét nyang geuteuntukan bak lôn. Taci peugah ubé trép minét dan nyang jeuet tapeugah. Meunyoe andai kata han jeuet tapeugah, adak andai kata minét mantong leubeh teutap hana tapeugah. Man padum minét Abiya? Dub nyang ka biasa. Étna biasa, bék jula-jula that. Teuma biasa daerah nyoe inan hat, lôn pih hana gét lôn tu'oh. Nyang jeulaih, nyang ka lôn eu, awai teungeut ureuëng daerah nyoe ngon ureuëng daerah jih. Nyang ka ta eu. Geutanyoe biasa nyoe inoe hat jeuem na lumpoe ka meulhée boh. Aneuk yatim ka na biya lé. Empat je boleh. Oh, madalah tahu. Oh, jak keunoe. Ah, adik nyang yatim, jak keunoe sana. Meucok tah. Manggil tunjuk tah. Ah, adik nyang yatim, langkah keunoe that. Jak keunoe samping lôn that. Ah, jak ju hana peue-peue. Ah, nyang yatim nyang ka lheueh geupeugah bunoe, keunoe that. Jak keunoe, jak keunoe, hana peue-peue. Ah, ngat kubi ileumèe mendadak ka wakah. Ah, trok keunoe, hah babah keunoe rudah keunoe ngat malém ju. Ah, jak keunoe, jak keunoe. Poh padub mak biasa lheueh acara inoe? Han kupatéh. Nyan meunyoe teukeudi bi kupatéh droe bi musibah. Ha, nyang jeulaih nyan hana ikhlas ban jaweueb. Ha, nyang beutôi poh padub? Poh 12. Nyan nyang beutôi. Ha. Adak sidroe ureuëng musu, nyan nyang beutôi. Dan nyan nyang warah. Boh poh-poh dua watée kiban tapeugah haba, ku lalu po tadeungoe. Meudaleh teuk droe ku hana gét kupeugah haba, padahai droe teungeut neuh. Ho kah? Pan, jak keunoe ju. Nyang yatim jak keunoe ju. Pat, ho kah? Ka jak keunoe kubi meuh teuma nyang teupo. Alah ya wakah. Jak keunoe. Ya. Nah, duek. Duek inoe. Ha, ya inong, ya inong rot duek. Ha, pengawal lôn awak kah nyan. Nyoe inoe duek. Ha, awak nyan bak meunai keudeh. Ha, ngieng kamari ju. Ha, nyang reman-reman cit kah? Ureueng droen jok inan. Nyoe tanyoe awak syiek-syiek, teunang dan awak syiek-syiek. Ha, cit duek upah lé, beugroen beumeuhi teuntra teungik, ngik, ngik, ngik kah. Duek gak, duek gak nah, duek gak lah. Ha, ya, meunan kan beugagah jeuet. Jadi, ho mandum. Malam nyoe sigohlom lôn peugah haba, meupadum-padum minét ukeue, ka lheueh lôn peumusyawarah ngon Walid, nyan video nyang droeneuh ngieng bunoe mak, itu adalah gambaran kecil kehidupan umat Muhammad nyang na inoe di Aceh. Hana tapeugah pat laén, nyoe tapike lé inoe di Aceh, daerah droe teuh nyang meugah nanggroe kaya, teutapi kenyataannya banyak umat Nabi Muhammad, banyak masyarakat geutanyoe ureueng Islam berada di dalam penderitaan, artinya tak mendapatkan gaséh sayang nyang sama, kon hana geugaséh lé Allah. Geutanyoe uroe nyoe ka jauh membeda-bedakan kehidupan. Beda that deungon nek-nek geutanyoe awai. Meunyoe buroe jih Raja Iskandar Muda geupeugah, meunyoe teukeudi na ka reumpok lé awak kah aneuk yatim nyang hana breueh rumoh inoe di Aceh, peugah bak lôn. Teukeudi meunyoe lheueh ka peugah hana kujok, lôn treun bak raja. Aku tantang kalian semuanya, kheun raja. Kheun Raja Iskandar Muda, kalau seandainya ada rakyat Aceh yang hidup dalam kelaparan, kalau seandainya ada masyarakat Aceh Darussalam, kon ubé Aceh nyoe, Aceh jameun. Teukeudi meunyoe na rakyat lôn nyang deuk, na rakyat lôn nyang geuduek dalam rumoh tireh, hana geukheun, teukeudi na nyang hana lom na aspal, gohlom na awak meukat aspal watée nyan. Teutapi kehidupan nyang benar-benar keubutuhan, meunyoe teukeudi hana ék lôn peunuhi keuseujahteuraan ureuëng nyan, maka lôn treun bak raja. Nyoe kheun Iskandar Muda. Maka baroe jih na aturan dalam gampông nunggu, breueh arisan. Nyang geujak kuteb lé lembaga-lembaga sosial, geukumpolkan bak Baitul Mal, nyang ata nyan geubagi sama rata untuk kaum duafa, para yatim piatu, fakir miskin nyang na di Aceh Darussalam. Nyan baroe jih. Seiring perjalanan waktu, Aceh terjajah, ijajah lé Portugis, nanggroe dalam peperangan, maka tanyoe uroe nyoe hana tamuprang, tapi na prang laén. Tanyoe uroe nyoe prang jiwa, sengketa baten geutanyoe uroe nyoe. Meunyoe nek tanyoe baroe jih, sengketa perjuangan geuh. Badan nyang geumuprang, teunaga nyang geupakée. Hari ini kita sedang berperang melawan perasaan. Beda masa, beda peperangan. Peulom geutanyoe inoe di Aceh. Maka nyang lumpah-lumpah laju, nyang tinggai-tinggai laju, nyang makmu-makmu laju, nyang seungsara-seungsara laju. Maka dari kareuna nyan, lôn ateueh nama pribadi bertanggung jawab di ateueh amanah nyang ka neujok lé gurée geutanyoe bersama, Ayah Sut Jeunieb. Ayah nyang ciptakan BMU neujok bak lôn. Lôn ketua BMU pusat, BMU Aceh. Putra tugaih BMU nyoe uroe nyoe nyang teungoh tamulai. Tapi kan inoe sabe-sabe nyoe lôn peugah lé bacut ngon toh jok, ngon toh jok sikap. Tugaih BMU kan peugét-peugét rumoh. Bèk treuk lôn woe lôn inoe nak jok proposal. Nambah. Ente ka na peugah bang kutrön inoe, biar meunyoe teukeudi lagèe nyan peugah inoe na simeulhèe boh. Nyan meunyoe nyan peugah, kuklik ente. Bèk tamah-tamah weueh teuh. Ata nyan tapeugét, BMU kon lembaga kaya. BMU adalah lembaga cari perhatian, untuk saling memperdulikan antar sesama muslim. BMU cuma wadah. Wadah perkumpulan orang yang ingin berbagi kasih sayang sesama umat Muhammad, sebagaimana kheun Rasulullah, "Al-Islamu kal jasadil wahid." Sebagaimana firman Allah, "Innamal mu'minuna ikhwah." Kita bersaudara. Hana beda tempat tinggal geutanyoe. Jiôh tempat tinggal, hana sapat gampông, hana sapat rumoh. Itu bukan perbezaan. Cuman itu berbeda tempat tinggal. Sedangkan harapan tanyoe sama. Kita benci terhadap kemiskinan. Kenapa kita tidak mau berbagi kasih sayang? Nyoe nyang pertama. Mandum ureuëng beu-o keu gasien. Tetapi yang paling menyakitkan, orang yang membenci kepada kemiskinan, dia tidak mau memberikan kasih sayang dengan ureuëng laén. Nyoe Teungku hana mungkin ata nyoe selesai. Yang kedua, kita benci terhadap kegelapan, tetapi hanya dua orang yang mau membawa cahaya. Han peungeuh Teungku. Dan beutôi-beutôi han peungeuh. Jalan nyan nyang seupôt. Meunyoe teukeudi han tatem meupeuteubiet-peuteubiet panyöt, han tatem meupasang-pasang bola saboh-saboh, han tatem korbankan droe untuk ngat-mangat ijak ureuëng, apalagi droe dan aneuëk droe. Nyoe ata nyoe han peungeuh. Maka nibak malam nyoe, lôn keumbali lôn ajak ureuëng droe. Duek na nyang neutem, terserah. Siapa yang mau, saya tak tahu. Lôn pih hana lôn turi. Nyoe malam nyoe lôn tak ubahnya, lagée lôn peugah Bapak Camat bunoe, lôn teungoh lôn peusapat batée langkrueng reuncana lôn keuneuk asah beujeuet keu encien, keuneuk ngieng malam nyoe inoe gampông nyoe, padum neuk batée nyang jeuet keu encien, padum neuk batée nyang jeuet tapakék keu keunaleueng tamé. Artinya, lam kawan geutanyoe nyoe ada batu yang mahal, ada batu yang penuh dengan cahaya, yang siapa pun akan suka. Tanyoe kon tapeugalak droe teuh bak gob, droe teuh dasar lagak. Ahsani taqwim, kita orang bagus dalam ciptaan Allah. Bagus tidak bagusnya, nyan tergantung daripada cahaya iman, cahaya Islam nyang na bak geutanyoe. Kita punya modal. Nyoe modal nyoe uroe nyoe le hana gét tatu'oh pakék lé. Maka lôn peugah bak Walid, lôn tanyong, "Walid, na neuhue céléng keu dayah malam nyoe?" "Reuncana lôn hue, Abiya." "Ata takan teupeue?" Meukiban geutanyong bak lôn. "Ka meunyoe na reuncana tahue keu dayah, berarti hana lôn hue céléng lôn. Nyoe malam nyoe tangieng nyang leubeh peunteng." Neujaweueb lé Walid. Nyoe Walid jaweueb, droeneuh nyang jaweueb ateueh balée. Lôn kheun ilôn, ho teuma tahue. Meunyoe bagi lôn mandua jeuet. Nyoe peunteng, bak BMU peunteng cit. Meunurot droeneuh nyang toh nyang leubeh peunteng? Neujaweueb lé Walid, kon haba lôn. Leubeh peunteng BMU, Abiya. Maka malam nyoe tamita keu BMU. Teutapi pribadi lôn, ka lôn peugah bak Walid, meunoe Walid, mandua tahue. Cuman awak nyoe hana ijak dua goe. Awak nyang mé céléng ijak sigoe, tameudoa, beuleu geubri raseuki lé Allah Taala, kon keu geutanyoe. Beuleu geubri raseuki keupada hamba-hamba lé Allah, artinya beuneubri keubeuranian lé Allah, beuneupeubeue syedara-syedara tanyoe malam nyoe, beuneubri keukuatan peunoh untuk berinfak sebanyak-banyaknya. Nyang sumbangan nyan eunteuk akan tapeuguna keu BMU ladôm, keu dayah ladôm. Neujaweueb lé Walid, kiban nyang gét bak droeneuh, Abiya. Maka Islam nyoe bangkit dan hidup dengan sebab na tanggong jaweueb bersama. Nyoe malam nyoe lôn hue céléng, lôn mita sumbangan. Keupeue? Ramé that aneuk yatim mak nyang hana rumoh. Meunyoe teukeudi lôn keuneuk peuleumah ata nyang na lam HP lôn, ata nyang geukirém-kirém lé rakan-rakan, maka hana lôn tu'oh bayangkan kalau seandainya kejadian lagée nyan terjadi bak keluarga lôn. Tetapi Allah Taala juga ka lheueh peugah bak Rasulullah, "Man la yarham la yurham." Siapa yang tak sayang kepada orang lain di dalam kepahitan, di saat geutanyoe meukarat, hana tatem sayang keu, hana ureuëng sayang keu geutanyoe, pakon? Karena geutanyoe hana tasayang keu gob. Meunyoe tanyoe tasayang keu gob, Allah Taala akan geusayang keu geutanyoe. Program dalam BMU nyang ka na uroe nyoe, Cuman, tacikalon, hana tateurimong proposal bak BMU. Cuman bak BMU nyoe lotre. Lôn kheun ilôn peugöt, gohlom jadeh, meunyo hana neukheun lé ayah untuk peugöt. Man pakon BMU nyoe geujok bak lôn, lôn kritis, barojih-barojih. Dari awai-awai lôn dong ateueh podium thôn 98 phon lôn dong. Lôn cukup brigén dong ateueh trok ateueh podium. Muak dengan kehidupan lôn sendiri. Saya bukan tidak mau menerima keputusan Allah, tetapi yang bermasalah dengan pikiran lôn, Aceh kaya, kok bisa ureuëng Aceh nyoe udép papa? Dumpeue na di Aceh, kenyataan kita tidak memiliki apa-apa. Nyoe lam pikiran lôn barojih, lôn tanyong, pat salah? Pakon sampai salah Aceh uroe nyoe? Meunyoe barojih hana salah. Meunyoe barojih ureuëng Aceh nyoe maslahah geuh. Ho nyang geujak, pat nyang geuduek aman, mandum ureuëng dihormati ureuëng Aceh. Tetapi Aceh uroe nyoe adalah cukup hina bak mata dunia. Bahkan dituléh bak media, Aceh provinsi termiskin yang ada di Sumatera. Cukup weueh teuma tadeungoe. Kapai geutanyoe bloe, tapi geutanyoe nyang paleng gasien. Nek tanyoe nyang bloe kapai, nek tanyoe bloe tanoh ipat i Makkah jeuet keu ventilasi. Moh nek geutanyoe ipat ipeuduek i Monas i Jakarta. Dum na kaya ureuëng Aceh, jai that-that ngon. Moh i Aceh hana geutoh mumè, sampai bak tamèh geulhat. Sampai Jawa 26 kilo geucok moh geupeuduek. Sang, óh watèe tapeugah teungku han tatu'oh peugah pih. Maka nibak malam nyoe taci mita neubri mak beuleu-leu. Kemungkinan besar kadang-kadang péng nyang droeneuh jok nyan bang, ayah bandum, kadang rhot keu rumoh aneuk yatim ataupun fakir miskin. Padum boh ka meupeugah rumoh biah, barô 40 nyang ka lheueh, nam boh dalam tahap pekerjaan. Man inoe bak kamoe di Aceh Rayeuk ka lheueh neupeugöt, tamulai ka mak. Man pakon di that pat nyang ka neupeugöt, nyang ka lheueh meuyak jok di ateueh anggôk saboh, rumoh ureuëng seumeubeuet Al-Qur'an, óh lheueh nyan di Baé saboh, óh lheueh nyan di Krueng Raya saboh. Man inoe i Jantoh na neupeugöt gok, malam nyoe kumita péng singoh beungoh tapeugöt. Neujok keu ilèe péng. Oh, neukheun lé droeneuh. Meunyoe buet peusapat péng jok bak droeneuh biah, lheueh nyan barô neupeugah, hana payah kupeugah keudroe ku aju. Paih lom. Nyang peunteng beuneutem jok ngat tapeugöt. Meunyoe sama tameutem-tem seuleusai ngku. Padub sapo man tabi, meunyoe neubi 100 ribèe sapo. Dubnoe ramè ureuëng. Meukilah bahô geutoh bak geukoh geugajoe. Bak geumai geugajoe geukoh kayèe, meukilah bahô geumeunyoe dubnoe teumé tajok 100 ribèe sapo. Tapi nyan lumpoe. Pakon roh keumurusan malam nyoe ngon ureuëng kriet. Meunyoe ngon ureuëng murah até dubnoe ka kupeugah, jai that-that meureumpok. Péng le, hana jadeh le kareuna kriet. Man geupeugah geuyue meuseudeukah ubé-bé ikhlas, meunyoe tapreh ikhlas droen cupo, sapeue han lheueh. Nyoe nyang ka lheueh-lheueh lewat nyoe kan gara-gara ikhlas, peusahom. Cok pahala malam nyoe kon bak ikhlas, meunyoe ikhlas ka tatuduek, hana leubeh bak 1000 singoh. 500, 1000, 2000, nyang keudum na ikhlas. Boh 2000 sapo tapeusapat péng, kiban tapeugöt rumoh nunggu pun kirai droeneuh rumoh plastik. Kon, rumoh siat tapeugöt. Ukuran jih memang lumayan murah, cuman 30 juta rupiah. Lôn ateueh nama ketua BMU nyang na dalam program nyang na lam ulèe lôn, lôn na lôn peusapat aneuk yatim lawét nyoe. Ho nyang lôn jak, peue, ka ujeuen? Oh, ka ujeuen. Ya Allah, Teungku, kiban keunoe beurayeuk ju. Nyoe ujeuen peujamé, ujeuen peujamé nyang ramé-ramé. Ngieng taplueng malam nyoe, entah maté dan lé ujeuen. Nyoe malam nyoe geubri ujeuen karena meuhiga akai teupeujeuet. Kiban nyoe, boh? Meunyoe teukeudi bèk itôh ujeuen ngat kulapor Mikail, kiban peureulèe? Nyoe malam nyoe meunyoe lôn lapor geupeudeh, pakat lôn jamé. Sigohlom rayeuk neujaweueb, kiban peue kuyue, peutreun beujai ataupun tayue seutôp? Meunyoe itôh beujai droeneuh woe. Ha, soe nyang woe ingat beusép. Ka Jibril, tugaih droeneuh. Neupeutreun bèk deuh donya. Gohlom geuasie beujai jeuet peutrön ngon ahi. Bèk geupike lé ureueng nyoe hana lé ié inan mantong. Nyan bèk neusé-sé mak, bèk neusé meumasalah. Nyoe jaminan malam nyoe. Duek droeneuh, itrön ujeuen. Neuminah droeneuh, iminah ujeuen. Nyang bèk meudaleh-daleh keu gob. Amanu wattaqau, la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Rahmat i langèt nyang beurupa ujeuen geupeutrön, padé nyang ka maté uroe nyoe insya Allah udép lom. Tanyoe nyoe teungoh meukarat. Nyoe taubat geutanyoe malam nyoe bak Allah. Peugah bak Allah, "Ya Allah, amal keubaikan nyang kamoe mita malam nyoe, buet keubaikan nyang kamoe peubuet malam nyoe, ya Allah, maafkanlah keusalahan kamoe. Neupeumeu'ah, ya Allah, desya-desya kamoe. Dan kamoe insya Allah akan bertaubat, dan kamoe akan menghentikan segala bentuk maksiat." Dan di antara geutanyoe nyang na di sinoe, apapun bagaimanapun banyak salah geutanyoe, bèk lé tapeubuet salah cara meutuwah. Meujanji ngon Allah, peugah bak Allah Taala, ubena keumaksiatan nyang na inoe bak geutanyoe akan tacuba lé geutanyoe, tajiterapkan amar ma'ruf nahi mungkar. Insya Allah, Allah Taala geudeungoe permintaan dan doa geutanyoe. Insya Allah. Tapi bèk neusé-sé. Nyoe lôn peuingat bèk neusé-sé, bèk treuk bang ka meuhi brat ujeuen bacut, nyoe barô teh-teh nyoe. Nyoe gohlom biet-biet. Neubri lé Allah Taala kiban han geujok rahmat keu hamba geuh. Man pakon hana geujok? "Walakin kadzabu bi ayatina." Kalian pembohong, geupeugah lé Allah. Awak kah pengkhianat. Watèe ka kubi keu kah tuwoe keu gob. Padahai lôn peugah laju bagi-bagi, geupeugah lé Allah. "Man la yu'ti la yu'ta." Siapa yang tak memberi maka tak akan pernah diberi. Ah, watèe ka geubri lé Allah, biasa geutanyoe tuwoe teuh keupada ureueng nyang geuyue jok lé Allah. Seumoga malam nyoe tanyoe bèk lé meunjadi ureueng nyang ghafil daripada nikmat-nikmat Allah. Kafé dimabeh dipancu Islam. Trok bak tingkat Allah Taala geupeugah dalam Al-Quran, gambaran nyang na dalam Al-Quran. Alladzina kafaru yasuddu, walladzina kafaru yunfiqu amwalahum yasuddu an sabilillah. Para kafir, kafé-kafé nyang memang jih ka jiseumiké untuk irilôh Islam, apapun akan mereka kerjakan. Dikumpulkan uang nyang banyak, iseumiké péng meulimpah jai, ijak mita péng rata lungki, hôi mé péng lé kafé nyan, geupeugah lé Allah. Bèk kapeugah kafé nyan göt. Lôn nyang tu'oh, geupeugah lé Allah. Kadeungoe ata lôn peugah, droe nyang beriman. Mereka orang kafir mengumpulkan harta, hôi mé lé dikumpul. Yunfiqu amwalahum. Mereka akan memberikan harta itu semuanya. Untuk apa? Yasudduna an sabilillah. Untuk dipeuanco agama Allah. Nyoe Allah nyang peugah. Malam nyoe coba geutanyoe jok harta sebanyak-banyaknya, supaya para pendengki agama, para pengkhianat agama, para orang yang tak senang kepada agama, biarkanlah perjuangan mereka gagal dengan sebab na harta bak geutanyoe ureueng mukmin. Neujok mak, hana le. Kafé miliaran dolar ikubah péng, ipeusapat péng, ijak bagi-bagi keu nanggroe gasien, leubeh-leubeh nanggroe Islam. Nyan keunan iambo péng. Tapike lé geutanyoe göt akai ijak bantu tanyoe, padahai kon. Mereka sedang mencoba untuk mengalihkan perhatian geutanyoe ureueng Islam untuk bèk teuingat keu akhirat. Biarkanlah geutanyoe percaya mereka itu orang baik, tapi tidak. Kafé dimeupolitik direuleuh agama. Yang paling banyak orang musibah karena kemiskinan, sehingga orang terjebak di dalam kemusyrikan. Nyoe cukup bahaya. Maka sigohlom anco that, nyoe mantong na watèe geutanyoe untuk tataubat. Karena gohlom kiamat, gohlom iteubiet mata uroe rot barat. Coba tapikirkan ramé-ramé. Hana neupeuteubiet péng malam nyoe, hana masalah. Teutapi nyoe pat dayah nyang ka lheueh tapeugöt. Ci pike syara meutuwah ramé-ramé. Meunyoe droeneuh hana tem korbankan péng droeneuh untuk agama Allah, untuk neupeuseulamat aneuk neuh, bèk salah deungoe. Neuklik trok lam kubu, aneuk droeneuh hana ituri agama, ujong-ujong jih lagèe geupeugah lé Walid, aneuk tanyoe hana ituri Allah, hana ituri Rasul, hana itu'oh meudoa keupada ureueng syik jih. Pakon hana itu'oh meudoa? Karena dayah nyoe ianggap kon keupeuntengan. Tapi ci droeneuh peuhabéh péng untuk neupeugöt dayah, neuci peudong bilék, neumeuhabéh neukeubah aneuk u dayah, neumita péng uroe malam, nyan itanyong lé ureueng, "Keupeue kamita péng jai that?" "Keuneuk peubuet aneuk ku sampai ngon malém, keuneuk peuleueh dayah sampai deungon seuleusai." "Pakon meunan kacok sikap barokon hantom agoe?" "Kudeungoe haba Abiya malam jih, rupa jih kafé-kafé uroe nyoe, tapike awaknyan sosial that-that, padahal hakikat sosial kon bak kafé. Mereka itu sebenarnya pembenci, mereka pendengki, apalagi keu geutanyoe ureuëng Islam. Mereka sedang berkodok, awaknyan bermain di belakang layar, di hadapan geutanyoe ipeuleumah göt, tapi i likot geutanyoe teungku ipoh. Neukalon, dubna ipeuhabéh péng lé Amerika di prang nanggroe Irak, dubna dipeuhabéh péng lé Syiah i prang nanggroe Yaman, dubna dipeuhabéh péng lé Rusia i prang nanggroe Suriah, dubna dipeuhabéh péng lé Myanmar ipeuhanco ureuëng Islam Rohingya, dubna dipeuhabéh péng lé komunis Cina untuk dipeuhanco nanggroe Uyghur, dan dubna dipeuhabéh péng lé kafé India, Buddha Hindu India, untuk dipoh ureuëng Islam nyang na di India. Jai that habéh péng untuk muprang. Tetapi hana yai. Yang penting Islam tenggelamkan. Bukti uroe nyoe jelas-jelas. Meunyoe baroe jih han tajeuet peugah, kadang haba lagée nyan karena hana bukti dikira hoaks. Tetapi uroe nyoe nampak pemerintah India memberi amaran bebas di India beragama kecuali Islam. Meunyoe nanggroe India ka jelas pemerintah dipeuhareuem Islam na di nanggroe India. Meunyoe agama laén cok ju, hana peue-peue. Nyang bék na di India nyoe Islam. Mereka berusaha menghancurkan Islam secara terang-terangan. Ka seb diatur strategi. Pakon geutanyoe uroe nyoe hanjeuet keu bukti? Pakon geutanyoe uroe nyoe tidak percaya dengan keyakinan geutanyoe pribadi? Kita Muslim, tetapi watée na ureuëng peugah lagée nyoe, na ureuëng teumanyong, "Man ék nyoe biya lagée droen peugah?" Kadang kon lagée droen peugah, bék meukan peugah laju. Sok tahu droeneuh. Meunyoe lagée nyoe na dalam pikeran droeneuh, bang. Meunyoe lagée nyoe na dalam pikeran droeneuh, mak, maka kita patut mempertanyakan kembali, "Ya Allah, aku ini sebenarnya siapa? Meunyoe lôn umat Muhammad, meunyoe lôn hamba Droen, ya Allah, meunyoe lôn Islam, kok bisa, ya Allah, pikeran lôn han tem yakin terhadap aturan Droen? Sebenarnya kita ini siapa? Muslim apa bukan? Muslim. Meunyoe Muslim, pakon geutanyoe alergi deungon ata droe teuh? Tanyoe ureuëng Islam, pakon alergi deungon aturan Islam? Geutanyoe Islam, pakon geutanyoe hana sanggup mengorbankan apapun, termasuk mengorbankan perasaan. Han tem lé perasaan, korbankan pikeran nyang han tem nyan untuk kepentingan Islam." Meunyoe lagée nyoe teungku, insya Allah bangkit. Maka nibak malam nyoe lôn berterima kasih kepada adik-adik nyang mantong usia pelajar dan mandum kepada segenap para guru nyang bak malam nyoe geutanyoe berkumpul di sinoe lengkap. Lengkap bentuk geutanyoe malam nyoe, lengkap kehidupan geutanyoe malam nyoe. Tetapi kita semua Muslim, umat Nabi Muhammad. Maka dalam BMU nyoe, kita tidak memberantas kemiskinan, tetapi kita ingin membela yang namanya perintah Allah, perintah Rasulullah. Perintah Allah, ancaman Allah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Jangan teruskan jadi dirimu sebagai pengkhianat Islam. Kiban pengkhianat dalam Islam? "Fadzalikal ladzi yad'ul yatim," ureuëng nyang hana sayang keu aneuk meutuwah nyoe. Nyoe awak nyoe, nyoe meuh. Mereka adalah intan permata yang ada di atas muka bumi. Nyoe awak nyoe nyang geupeuhebat lé Allah. Sampai-sampai Allah Taala nyoe keu aneuk meutuwah nyoe geuancam geutanyoe lé Allah deungon keamanan awak nyoe. Kalau mereka tak aman, maka bersiaplah kita untuk dihancurkan. Kenapa? Karena kita telah menghinakan yang Allah Taala telah memuliakan. Ureuëng gasien nyan permata inoe dalam dunia nyoe. Orang miskin adalah kasih sayang yang geujok lé Allah Taala kepada geutanyoe. Kenapa ada kemiskinan? Di situlah bukti kasih sayang Allah. Kenapa ada para yatim dan piatu dalam dunia nyoe? Itulah bukti Allah Taala masih menerima taubat orang yang berdosa. Tanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk salah, nyoe pat teumpat taubat. Artinya melalui doa mereka, santuni mereka, bahagiakan mereka, beri pendidikan yang layak untuk mereka, dan ajari mereka tentang kebaikan. Allah akan geupeumulia geutanyoe dengan sebab tapeumulia aneuk nyoe. Nah, ka peumeu'ah lôn duek inoe beuh. Ka duek kah nyoe jeuet. Halo, kulakée idin tu.